geutanyoe sampai saat jinoe geutanyoe mantong dijajah lé pemerintah nyan. Ya, itu salah saboh uroe nyoe nyang nyata. Peukara bendera uroe nyoe nyang na tercantum di dalam butir-butir MoU nyan dibateue lé awaknyan. Arti kata, geutanyoe tetap mantong dijajah. Nah, maka uroe nyoe rakyat juga kan peureulée talawan lom. Namun di dalam perlawanan nyoe otomatis nyoe meugisa sit lagée lom. Hana geupeugah muprang sit adat jinoe. Cuman geupersiapkan apabila na terjadi kontak fisik. Bantu tapeutheun droe di saat uroe nyoe watée taneujak keunoe bék sampat jidrop teumpat jalan. Ya, betul. Lôn setuju, ya. Thon sekian nyan ban lé siat lanjut. Ya. Lôn nyang ipo, meunyoe awai-awai pane na ipo. Ada nama taikot awaknyan, soe keuneuk po. Meunan peugah berarti soe awai geupeugrak buet perjuangan ngon ipo geutanyoe. Peue sabab ipo? Peue karena KPK, peue karena GAM, peue karena deungon na alasan, kon meunan. Ya. Lanjut, gurée. Karena meunyoe dari tacerita dari mulai Teungku Hasan Tiro geupeujuang nyoe, kan hana langsung ipoh ureueng nyoe. Cuma pergerakan di bawah tanah, ya kan? Di dudoe-dudoe watée ka rayeuk perjuangan semakin membesar, baru na nyang culik, na nyang dipoh. Bermacam cara lah. Pokok jih nyang inti jih neupeugah, selama pergerakan Teungku Hasan Tiro, awai pai poh tanyoe bansa Aceh. Karena geupeugah pergerakan. Bahkan sampai kejadian KKA, ya, bak simpang KKA kan paling brat ipoh ureueng Aceh na. Jadi hana lé saba wali masa nyan. Hana rencana wali, mita kaji sejarah wali, hana rencana gobnyan gak prang Indonesia, hana. Ya, memang lagée perjuangan ASNLF jinoe cit, ya, perjuangan wali. Tapi di saat bangsa nyoe terus dibantai, ipoh, ya, maka bangkitlah amarah. Maka jih geukirém budi, geukirém prang. Ya. Jadi nyan ka saat jih, karena kembali ke hukum bunoe. Karena peue harta tanyoe dirampas. Betul. Nyang baru. Meunyoe talawan. Liah leubeh thon padum ipoh. Kiban? Liah leubeh thon padum ipoh. Nyan lôn hana teuingat meunyoe keu thon. Karena lôn bahas nyoe secara umum, karena lôn kon ureueng dalam pada masa nyan. Ya, bah. Nyoe lewat almarhum beuna ada teupeu nanggroe. Nyoe lé gob. Yang pertama. Jadi, meunoe tentang hal nyan meunoe beutôi uroe nyoe, na beutôi nyang geupeugah lé Teungku Nazar dan na juga salah cit. Meunan. Bukan salah, keliru, keliru. Keliru bacut. Meunoe di pemahaman jih. Uroe nyoe nyang peureulée tateupeue sama-sama lé geutanyoe nanggroe Aceh, nanggroe nyang meudelat. Nanggroe Aceh uroe nyoe nanggroe bukan milék nanggroe ureueng laén, tapi nanggroe droe keudroe teuh. Na bendera droe teuh, na huköm droe teuh, na keurajeuen droe teuh, na dumpeue-dumpeue ata droe teuh. Kon ka, uroe nyoe nanggroe geutanyoe dicok lé gob. Arti kata, ata geutanyoe, dumpeue geutanyoe, hak geutanyoe nyoe dicok lé gob. Ya, ban deungon ureueng-ureueng nyang khianat keu nanggroe. Geupeubloe nanggroe geutanyoe keu gob. Nah, na ureueng-ureueng carông nyang muphom uroe nyoe nyang mantong meuseutia keu nanggroe, otomatis geuneuk cok pulang nanggroe nyan. Ya, ban di saat geuneuk cok pulang nanggroe nyan, hana geupakat muprang uroe nyoe deungon ureueng nyang geulakée pulang-pulang ata lôn. Bak-bak soe jih nyang geulakée. Contoh nyang lakée geupeubuet lé Teungku Muhammad Hasan di Tiro uroe nyoe. Teungku Muhammad Hasan di Tiro hana program jak lawan pemerintah Indonesia, kon teuga that-that di geutanyoe. I gob ka nanggroe dum ka seunjata. Cuman, geubeuntuk teuntra nyoe nakeuh sebagai pertahanan prang apabila na pihak Indonesia uroe nyoe melakukan hal-hal fisik oleh teuntra Indonesia, makin na geukheun ngon lawan, ngon peutheun. Ya. Arti kata hana geuyue prang ngon peutheun. Namun uroe nyoe di Teungku Muhammad Hasan di Tiro uroe nyoe gobnyan geulobi ju ureueng luwa uroe nyoe. Apabila uroe nyoe na keujadian bék geukheun bék talu that. Bék talu that, seujadah jih na balah, na ngon balah-balah, na ngon tapeuék keudeh. Ka meunan peureulée tapeugah. Arti kata jih bunoe, kan dikarenakan nanggroe uroe nyoe dicok di gob, maka geutanyoe bansa Aceh hak untuk talawan, hak untuk tacok pulang. Ya, ban namun di saat tacok pulang nyoe dikarena gob tama, gob uroe nyoe hana, tiban nyang namanya penjajah kiban, nyang namanya penjajah nyoe hana rela siap pulang. Otomatis jih sebagaimana macam cara uroe nyoe kan dilakukan tindakan untuk jipeugadôh sejarah geutanyoe. Kon meunan. Nyang namun di geutanyoe nyang penduduk asli uroe nyoe otomatis kan tareupah. Bah ka hanjeuet uroe nyoe tamalaki bak jaroe, hanjeuet tamat bak jaroe, bak u nyang takée ka pulang, kon meunan. Nah, nyang inti jih Teungku Nazar, nyang peureulée taneupeugah uroe nyoe, oh, na lagée droeneuh peugah. Cuma jinoe ka damé lagoe, kon meunan. Bukan han geuteurimong uroe nyoe ureuëng Aceh damé, cukup brat geuteurimong ka 18 thon ka geusaba. Dikarenakan pakon damé geupeu. Maksud damé uroe nyoe na kheueh geupeugah jameun untuk peujuang nanggroe Aceh beumeurdeka cit. Ya, meunan maka ureuëng Aceh uroe nyoe geutem dan geusaba. Dan uroe nyoe kon tapeusalah ureuëng droe teuh. Teutapi uroe nyoe sampai saat jinoe geutanyoe mantong dijajah lé peumeurintah nyan, yaitu salah saboh uroe nyoe nyang nyata. Peukara beundera uroe nyoe nyang na teucantum di dalam butir-butir MoU nyan dibateue lé awaknyan. Arti kata, geutanyoe teutap mantong dijajah. Nah, maka uroe nyoe rakyat juga kan peureulée talawan lom. Namun di dalam perlawanan nyoe otomatis nyoe meugisa sit lagée lom. Hana geupeugah muprang sit adat jinoe. Cuman geupersiapkan apabila na terjadi kontak fisik, bantu tapeutheun droe di saat uroe nyoe watée taneujak keunoe bék sempat jidrop teumpat jalan. Ya, betul. Lôn setuju, ya. Nyan lagée droeneuh peugah lôn setuju. Tapi nyang lôn komplain bunoe bacut, istilah jih kon komplain meudeh, pi lôn bi pandangan kan. Hai istilah jih karena bunoe na rencana neuk peubeureutoh kan. Ya, karena nyang kirém beudé pi kamoe saboh kan. Ha, bunoe na rencana. Lagée peugah ASNF. Bunoe ipeugah lé ASNF melakukan tindakan-tindakan secara demo pulan pulin nyoe jih. Nyang namanya makar, uroe nyoe tetap na jitintung lé pihak Indonesia. Tak mana ban terjadi uroe nyoe kontak fisik. Terjadi kontak fisik di saat dilakukan gerakan-gerakan uroe nyoe, nyoe sidroe dua droe icok, idrop, ipoh, pulan pulin lagée jameun sit lom. Kon meunan? Iya. Jadi pihak ketahanan nanggroe uroe nyoe lagée contoh umpama TRA uroe nyoe, nyoe geubentuk tu kekuatan nyoe dikarenakan ka geupeujak. Otomatis nyoe saling bersinergi gitu. Oh, peukara singoh berhadapan ngon aneuk, berhadapan ngon adoe di dalam prang singoh karena jih polisi, karena jih nyoe jih pulan pulin, itu karena memang tugas nyoe jih. Meunyoe memang jih setia uroe nyoe, nanggroe teubiet dari sinan. Ya, nanggroe nyoe tinggal keuneuk peujuang. Nyan lôn setuju that. Lôn setuju that. Hana teubiet dari Ya, apabila ukeue nyoe tamuprang, tapeujuang nyoe, nyan hana masalah. Nyang lôn bi pandangan meunoe kan, nyoe awak kirém beudé pi kana, tinggai peubeureutoh deh kan. Nyan nyang lôn sayangkan, maksudnya tiba-tiba beudé ka troh, bèk tabom ju Kapolres kan. Nyan nyang lôn sayangkan. Nah, sedangkan awaknyan hana meuteupeu uroe pi. Kejadian jih kon, nah, kejadian jih uroe nyoe geupersiapkan alat nyoe untuk pertahanan gitu. Hana gaya serang, polsek, hana meuyum polsek. Hana masalah. Persiapan nyan hana masalah. Nyang geulakukan untuk cok nanggroe merdeka nyoe meunoe cara geukheun. Umpama, salah satu trik dan cara untuk geutanyoe talawan pemerintah na kheueh meuseu menghentikan produk Indonesia itamong u Aceh, ka meunan. Meuseu. Nah, oleh nyan menghentikan kegiatan pemerintah, istilah jih, peue nyang ipeugah lé pemerintah, hukum-hukum pemerintah hana teutimong di Aceh, otomatis kan inan terjadi ancaman-ancaman. Ka meunan. Namun di saat nyan kon ka ibi uroe nyoe ka seutôt, soe nyang tham nyan, soe pulan pulin, pane anggota pulan ka seutôt. Prang polsek untuk nyoe jih, nyan geukheun untuk, kiban geukheun poh mental geukheun, bèk pike geutanyoe hana kekuatan. Ya, meunan. Dalam arti kata jih meunoe kan. Nyang lôn pahami, nyang lôn pahami berarti sejak damai sampai uroe nyoe, berarti nyang keadaan tanyoe jinoe prang cit sebenarnya jih, prang politik. Hai meusti lagèe jameun berarti, meunyoe prang rot beudé. Jadi cok damai nyoe berarti prang rot pena. Nyan lagèe Yusuf Kalla peugah awai. Neupiôh prang ngon beudé. neumuprang ngon Pena. Berarti jitakheun jinoe nyoe prang ngon Pena. Berarti dalam prang ngon Pena nyoe selama 18 thon, memang secara politik tanyoe brat diserang. Ya, dari urat bendera. Bahkan bendera Meunyoe prang ngon Cina Teungku, meunyoe prang ngon Cina, meunyoe prang ngon Pena Teungku Nazar, droe almarhum jameun cara geumuprang ngon Pena. Geupeugét delegasi, geupeugét hubungan ngon padé-padé boh negara, geulakée dukungan, geupeuék pelanggaran HAM, pulan pulén nyoe jih macam. Tetapi di dalam perjuangan ngon Pena nyoe, nyoe tetap na diiringi dengan senjata. Pakon? Jadi nyang peugrak ngon Pena nyoe, nyoe diseutôt lé Indonesia soe tokoh jih. Di saat diseutôt, itu nyang diseutôt lawan nyan nanggroe Aceh, hana nyang seutôt idéh. Hana seutôt luwa. Nyang seutôt nanggroe Aceh. Namun, tokoh-tokoh nyang na di Aceh otomatis uroe nyoe kan ka geumeusom. Di saat geumeusom nyoe kan geubeulée perlindungan benteng-benteng uroe nyoe. Jadi benteng nyoe lah istilah jih nyang mengakibatkan teupeh ngon pihak daripada nyang bersenjata bunoe. Mandum-mandum perjuangan kon deungon prang meunyoe jinoe, meunyoe untuk daerah. Meunyoe untuk nanggroe keu nanggroe, contoh Indonesia ngon Amerika, Indonesia ngon Malaysia, nyoe baru ngon prang. Tapi meunyoe luput lakée pulang wilayah, nyoe teutap ngon Pena, peuék keuma pengaduan tanyoe ho nyang patut. Ya, ban Indonesia hanya sekedar menyetujui. Ya, meunan jih. Balik dulu pemahaman. Ngon Pena droe kan jameun ngon Pena geumuprang. Padahai dah geumuprang di Ada pengaruh sejarah watée geuwoe, droe almarhum nyang gohlom diplomasi. Ketika di Gudang Halimun nyan, nyang bahwa nyan Teungku Ilyas leubeh ka dalam pasukan. Karena pasukan, bahkan Zakaria Samad. Jadi memang Mekar nyoe mesti bertentangan dengan Indonesia. Ya, untuk memecahkan wilayah. Sedangkan ada pun tugas politik. Hanya untuk wali awai diplomasi dilée baru geuatur pasukan. Awai pasukan dilée baru geuplueng u luwa ngon bot Malaysia, baru geumita diplomasi u luwa. Sampai balik ke sejarah Aceh. Ka beutôi, meunoe Teungku Sambo nyang maksud peureulée tapeugah. Uroe nyoe maksud jih gobnyan di nanggroe, uroe nyoe nyan watée pernyataan sikap di Gunong Halimun. Berarti 13 droe. Makanya, menyatakan sikap, bahkan na padum thon gobnyan nanggroe, berarti bèk salah lhèe peuet thon. Ya, ban istilah jih uroe nyoe melanjutkan perjuangan nyang ka dilée tentang Aceh, uroe nyoe geupenyatakan agar na ureueng di dalam nanggroe ilée geukheun. Ya, ban ureueng di dalam nanggroe nyoe walau bersenjata, tetapi meupolitik, arti kata mita ngon. Ban mita ngon geujak rata gampông, bri penerangan-penerangan kepada ureueng gampông. Nah, setelah na meupadé-padé droe uroe nyoe di droe, uroe nyoe geuteubiet u luwa. Tapi keupeue geuteubiet? Maksud uroe nyoe mita dukungan, mita modal, bulan pulin, perjuangan kan butuh segala bidang. Hana naseb ngon politik mantong, hana naseb ngon muprang mantong, ka beuna mandum-mandum jih. Tokoh-tokoh, bak majelis beuna, GAM, teuntara beuna lagée haba droeneuh, meunyoe na teuntara mantong, hana majelis, han jeuet cit. Karena pakon uroe nyoe di dalam GAM juga na struktur jih mandum inan. Lagée contoh kamoe dalam awai. Kamoe watée troh bak minggu meujak u kantô, punan geukheun na bagian breueh, laén jih. Bahwa nyan hana mengetahui tentang militer, cuma lagée belanja-belanja geutanyoe. Oleh nyan masalah tata nanggroe ka laén lom. Mandum nyoe membutuhkan. Jadi lôn rasa keu ka lheueh geupeutrang nanggroe, setelah geupeutrang nanggroe ka na kekuatan nyang geuteubiet, mita hubungan pulan-pulin kan. Lagée droeneuh peugah nyan ka beutôi, hana salah. Makna jih arti kata senjata ngon politik nyoe jih tetap han berubah. Contoh